Gari bangai dilo, chole gari, gari. Pira, tei bisi borok twi ne phansa nai phinai hinwi bwsai bo hwno, je mangno kam khani khlai di hinai. Tei phansa nai hinwi sao, BJP neta se Mohamaya, Mohamaya, Mohamaya. Ghotona hwnkhe borok phungni thekano BJP ni borok rok MLA soho phainai borok ontoto 8ta 9ta ni bising phaikha borok oro do. Prai borok wngya hwnkhe 50-60 jona borok wngmani paren borok. Ebong borok paren borok bong phung phung rega wasa rok purusa mile phaimani. Hwnkhe borok tobong nai tongo, mane chwngno da mane kha kharno kha khari hinwi prothom bai sogwinai borok chesta khlaikha chwng kha kharno khari hinwi chwng kharkha hwnkhe borok ranking khlainani target tongmani. Hwnkhe ses porjonto hwnkhe target borok khlai manliya khe chwng kharliya hwnkhe borok ses porjonto bum tum rinai. Chini borok bo kisu ahoto wngkha, bokhorok masan phatikha, ar kaisa SSB ni yak buduk khamkha kaisa. Tai borok rok, baki borok rok je tongmani, chini voter rok tongmani baksa yakung rok rwjak bainai, iko hor bai, iko hor bai rwjagwi nai bum khitakmani, abo yak rok, iko yakung rok phuri tongmai khe ta, khamwi tongmai khe ta. Koi jona rok injury wngkha? Wngkha prai pas jona. Pas jona. O khlainai rok oroni da? Oroni ya, bong baireni borok, MLA soho tongo, mane Tobajul, BJP ni MLA. Bumung tamo? Tobajul Hussain. Tobajul. O local ni khe borok to tongkha? Ha? Local ni borok rok. Local borok khai thangbai kha, borok no, o BJP borok no, borok no sai rikha, BJP borok no, Tiprasa BJP no sai rikha borok, norok saking di, swngjak khlai khlai nang khe. Tobo police rok pha phaikha? Phaikha, police phaikha, erpore SDM phaikha, phaikha khobor tobor nakha, borok bono naina hinwi sakha borok. Nini sinimung? Ani bumung Bhuban Debbarma, para Joyelpara.